بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера суннат дуьйцур ду вай. 332-гӀа хуьлу хӀара. سنة التعوذ من عذاب الله قبل النوم. Делан Ӏазапах ахь хьо Деле ларвар дехар хьо дӀавижале. Хьайн наб кхетале дӀатевжинчу хенахь и доӀа дарх лаьцна дуьйцур ду кхо. ДӀадолочу хенахь боху кхо: من أعظم النعم боху, уггар Дала хьуна делла долуш долу даккхий ниӀматашех хӀун ду хьуна аьлчи, نعمة حسن الخاتمة. Чаккхе юй, хьо валале долуш долу хьал, хьан конец. Иза хаза хилар, иза Дала хьуна делла долуш долу уггар даккхий ниӀматех ниӀмат ду хьуна боху. Анас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: لا عليكم ألا تعجبوا بأحد. Шуна тӀехь дац шуна, хӀумма дац шуна боху маьӀна ду-кх цуьнан, ألا تعجبوا من أحد. Цхьаннех шу цец ца довлар хӀумма дац шуна. Ай, стаг мел чӀогӀа цхьаъ деш ву аьлла хетарх, цуьнах хьо цец ца валарх цхьа галдаьлла хӀума дац хьуна, цо беш болчу балхах тамаш ца беш. حتى تنظروا боху, بما يختم له. Шуна галлалц, тенца хир ю цуьнан чаккхе, шуна галлалц. Цуьнан юхтам бохург могӀара таӀадар боху маьӀна ду-кх цуьнан, печать тохар олу-кх оьрсийн маттахь. Оцу стагана шен дахарехь тӀаьххьара цуьнан тухур долуш долу мухӀар дуй, и муха ду шуна галлалц. فإن العامل боху, يعمل زمانا من عمره أو برهة من دهره. Ткъа хийла Ӏамал еш волчу стага шен оьмарехь цхьана заман чохь цхьа болх беш Ӏамал еш хуьлу и боху. بعمل صالح, дика Ӏамал ю цо йийриг боху. Ай, оьрсийн маттахь праведный белхаш олу-кх, дика белхаш беш ву иза. لو مات عليه دخل الجنة. И цо еш йолу и дика Ӏамалш юй, оцу Ӏамалш тӀехь цуьнан валар нисделлехьарий, и стаг ялсамани чу гӀур волуш. ثم يتحول فيعمل عملا سيئا боху тӀаккха. Делахь и стаг цул тӀаьхьа хийца а лой, вон Ӏамал йо боху цо. وإن العبد ليعمل البرهة من دهره بعمل سيء. Иштта стаг хуьлу хьуна боху, хӀинца кхиниг ву кхо хьахош. Хийла стаг хуьлу хьуна, шен оьмарехь долу цхьана хен чохь цхьа вон Ӏамал еш хуьлу и стаг. لو مات عليه دخل النار. И цо еш хилла йолу оцу вон Ӏамал тӀехь нагахь цуьнан валар нисделлехьарий, жоьжахате гӀур вара и боху. ثم يتحول. ТӀаккха верза и боху. Ай, хийцало иза, ша деш долчу гӀуллакх тӀехь. فيعمل عملا صالحا. Дика Ӏамал йо цо боху тӀаккха цул тӀаьхьа. وإذا أراد الله بعبد خيرا استعمله قبل موته. Ткъа АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шена, шен лайшех цхьана лайна цуьнан дика болх далла лиъчи, и стаг белхе лелаво цо, ай, استعمله бохуш дерг хӀун аьлчи, цуьнга цхьа Ӏамал йойту цо, Дала лелаво и, ша валале. ТӀаккха пайхамаре хаьттира боху: «Я РасулаллахӀ, — аьлла, — хӀай Делан элча, وكيف يستعمله? Муха лелаво и Дала?» — аьлла. استعمله бохург использовать во боху маьӀна ду цуьнан оьрсийн маттахь нийса перевод дича. Делахь вай маттахь аьлча, Дала, субхьанаху ва таӀала, цхьана балхана лелаво-кх иза. ТӀаккха асхьабаша хаьттина: «Я РасулаллахӀ, муха лелаво и Дала?» — аьлла, хаьттина цара. Пайхамара элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يوفقه لعمل صالح ثم يقبضه عليه». Дика Ӏамале Дала тавфикъ ло оцу стагана боху. Тавфикъ далар хьуна аьтто бар и хӀума дан, хьан дог ойла оцу тӀе хьовзаяр, хьан оцу тӀехь кархдалийтар, хьан оцу тӀехь нийят хилийтар, хьан ка далийтар, оцу тӀе верза а вай, хьан аьтто бо-кх Дала, субхьанаху ва таӀала, и дика Ӏамале, тӀаккха и еш йолчу оцу дика Ӏамал тӀехь са дӀаоьцу цуьнан боху. والمؤمن боху, муъмин волуш волу стага даима ша дӀавуьжучу хенахь, цуьнан синхаам хуьлу хьуна боху даг чохь. Делах тешаш волчу стага даима шен дӀавуьжучу хенахь шен даг чохь синхаам хуьлу цуьнан, أنه قد ينام ولا يقوم. Делахь, дӀавуьжуш ву со, хьала ца гӀатта там болуш ву-кх со аьлла, дог-ойла хуьлу цуьнан боху. И наб а жима валар ду олуш ду-кх цунах, хӀунда аьлча валарх тар тенлуш ду иза, велла стаг санна хьо Ӏуьллуш хуьлу дела, са доьӀуш валахь, гонахь дерг хӀун ду ца хууш. لأن الله أراد боху منا هذا الشعور. Оцу АллахӀ Далла субхьанаху ва таӀала деза хьуна боху, вай и синхаам вай даг чохь бакъ болуш вай хилар, и валар даима дагадогӀуш вай хилар. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь хьагӀ ма-дарра: الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. Оцу АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и синош хьаоьцу, церан валар сахьт кхаьччу хенахь. Амма шен Ӏожалла тӀе а кхаьчча, ай, хӀинца валар хан шен тӀекхаьчча воцуш волу стеган са юхадерзош ду-кх Дала субхьанаху ва таӀала. Цуьнан цхьа хан кхаччалц. Ма хийла нах байна вайна, дӀавижира хӀара, кхин сам ца вели-кх бохуша, ма хийла нах дӀабоьхкина-кх. Цундела бусулба стага хила везаш ву хьуна боху, даима шен тӀаьххьара йолу Ӏамал юй, ша дӀавижале тӀаьххьара еш йолу Ӏамал, хӀо дуьнене Ӏадика еш кепара хила веза боху цо, муъмин волуш волу стаг. وخير وداع للدنيا боху, أن يسأل الله الوقاية من عذابه يوم القيامة. А дуьнене Ӏадика ахь ечу хенахь, уггар гӀоле долу хӀуманах хӀун ду хьуна аьлчи, ахь АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала дехар ду боху. Хьо дуьненах долу хӀума хьуна цхьа а хӀума оьшур долуш ма даций. Хьан мел триллионаш банкехь охьадехкина далахь, дин пачхьалкхаш хьан долахь ялахь, и валар сахьт тӀекхаьччул тӀаьхьа, ахь цуьнан цкъа а ойла йийр йолуш а яц оцу ахчаний, бохчаний. ГӀоле дерг, ахь доьхур дерг хӀун ду цигахь? Оцу АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала ахь хьо ларвар дехар ду боху, оцу дуьнене Ӏадика ечу хенахь, везан Дела, оцу кханалерчу къематденахь хьуна дуьхьал со лиъчий ца лиъчий ахь гӀаттор волуш волчу денахь, везан Дела, оцу хьайн Ӏазапах ларвехьа ахь со бохуш долу хӀума дуй? Иза уггар гӀоле долчарах ду хьуна боху, и Ӏадика ахь ечу хенахь ахь ала. فهذه دعوة لو أجيبت وكان هذا آخر أيامه نجا العبد. Оцу ахь деш долчу доӀан Дала хьуна жоп лахь, и дӀавуьжуш, хьан дӀавижар тӀаьххьара дӀавижар а хилахь хӀо дуьнен чохь, декъала дай ву-кх хьо боху цо. ХӀунда аьлча Дала хьайна геч а дича, къематденахь дуьйна хьо Делан Ӏазапах хьалавоккхур волуш хилча, тӀаккха цхьа а кхерам хьайна хьалха ба боцуша, хӀо дуьнен чуьра арабовлучарах, уггар ирсе болчарах хьо хир ву-кх. Хьан цӀахь берш-м боьлхур бу хьуна тӀехула, амма царна хуур дац-кх, хьо уггар дуьнен чохь ирсе болуш дӀабаханчарах вуй а, оцу Дала хьайна и дина долчу доӀанна жоп делла, оцу Дала шен Ӏазапаха хьо хьалхаваьккхича. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вай лийр долуш долу де, вай уггар ирсе долу де дойла-кх. Цундела дара хьуна боху пайхамар суннатех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أن يتعوذ بالله من عذابه كل ليلة قبل أن ينام. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀора буьйсанна ша дӀавуьжучу хенахь, оцу АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала ша ларвар дехара цо боху. Хьузайфа ибн ал-Яман бохучо дийцина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, كان боху, и вара хьуна, إذا أراد أن ينام وضع يده تحت رأسه. Шен куьг шен коьрта кӀела а дуьллий, дӀавуьжучу хенахь дуй? ثم قال, алара цо боху. ДоӀа дора цо Деле, хӀун дехара цо? اللهم, я АллахӀ, قني عذابك. Ларве, قني боху, везан Дела, со ларве ахь, со Ӏалашве ахь, суна ма хилийта ахь боху маьӀна ду-кх цуьнан. عذابك, хьайн Ӏазап, хьайн Ӏазапах, везан Дела, со ларве ахь, и хьайн Ӏазап суна ма хилийта ахьа, يوم تجمع أو تبعث عبادك, аьлла цо. Къематденахь ахь хьайн лайш гулбийр болуш, уьш гӀиттор болуш болчу денахьа, везан Дела, хьайн Ӏазапаха со ларве ахь бохуша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и доӀа олуш хилла. وما أجمل боху أن يقول المؤمن هذا الدعاء وذهنه يتخيل أنه لو مات بعث آمنا. ТӀаккха мел хаза ду хьажахьа, боху кхо. Муъмин волчу стага и доӀа ша олучу хенахьа, цо шен дага лаьтташ, цо ойла йича, эцу дӀавижарех нагахь шен валар хилахь, оцу ша дина долчу доӀан АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала жоп делла, ша Делан Ӏазапах маьрша а волуш къематденахь ша гӀаттор хиларга, мел боккха синтем бу иза, мел адамана хазахетуьйтур долчарах ду иза. Джабирс дийцина хьадисехь пайхамар олуш хезира шена боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «يبعث كل عبد على ما مات عليه». ХӀора лай гӀаттор ву, ша веллачу долу хӀуманна тӀехь, ша лийр волуш долу хӀума дуй, оцу хӀуманна тӀехь, тӀаккха чаккхе иза гӀуно коьрта ю-кх иза. Хьо мел дика белхаш ле, кхечу хьадисехь, вай дуьххьара дийцина долу деха хьадис дарий? Цхьа стаг дика Ӏамал йо цхьана хен чохь. Ялсамане гӀур болчу нехан Ӏамал еш хуьлу, юха дуьхьал хийца а ло, я жоьжахате болчу нехан Ӏамал йо волало иза. Эцунна Ӏеламнаха шархь дечу хенахь, цхьаволчунна аьлла хетар ду къонах тӀаккха, цхьаъ дина хӀун до те? ХӀун хӀур ду хьан хууш ца хилча аьлча. Кхечу хьадисехь, Бухарис дийцина хьадисехь билгал дохуш, муха деана догӀун аьлча, и цхьа стаг хуьлу боху. Ибн Хьаджарса рияан деш дара цо аьлла. Дика Ӏамал еш хуьлу иза, ламаз деш хуьлу, марха кхобуш хуьлу, кхидерг деш гуш хила тарло иза. Нахана гуш долчу суьртехь. Ай нахана хьалха, нахана гича хенахь, Делан дуьхьа ма бусулба стаг ву хӀара аьлла хетар долуш, Ӏамал еш хуьлу и боху, амма цуьнан даг чохь дерг гуш ма дац и оцу АллахӀ Дела воцчунна. Ай, эцу стага и ша еш йолу Ӏамал рияан еш хуьлу цо боху, нифакъан еш хуьлу цо и боху, шен даг чохь мунепикъалла долуш, дуьйцуш дерг цхьаъ долуш, даг чохь тешар а доцуш, нахана юкъахь нах берриг хила веза-кх ша бохуша, шена хӀума ца алийта а бохуш, дӀавоьду боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала, лардойла вай цунах. ТӀаккха ша валале дуьхьал и шен кийрахь хила долу хӀума дуй, и цуьнан тӀехула а долий, ша оцу дехачу дахарехь халса а детташ, ша и бина болу болу белхаш Ӏадда а буьтий, жоьжахате боьлхучу нехан Ӏамале вола а лой, оцу тӀехь тӀаккха валар а хуьлий, дакъаза волуш ву и стаг боху. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. Вай хан кхачийнехь, и цуьнан цхьа масал дала лаьа суна, сайна гина долчарах, тӀаккха сайна эцу стаг хьокъехь хезна долчарах, вай шолгӀаниг а хьахийра-кх вай, вон Ӏамал еш хуьлу иза, юха тӀаьххьара хийца а лой, Дала шена тавфикъ лой, догӀун дика Ӏамал а воллой, оцу дикачу Ӏамал тӀехь валар а хуьлий, ялсамане догӀучарах хуьлу-кх иза. Тхо хьаьжцӀа дахана долчу хенахь, эцу цхьана шар чохь, оцу Ӏарафатехь Ӏуьйранна хьажой Ӏарафате хьабаьхкинчу хенахь, веллера вай къомах волу цхьа нохчий, цхьа бусулба стаг. Дала декъала войла иза. 13-гӀа хьаьж дан веана а ву бара иза. Цул хьалха спортсмен волуш дуьхьал, шен тӀах аьлла а волуш стаг хиллачух тарий ду иза дийцарехь. Цул хьалха ша нисвалале йолуш йолу заман чохь, цул хьалха шен цхьацца бизнес хӀума а лелош, нахе под проценты ахчанаш луш, и риба лелош хилла-кх и стаг. И ростовщичество ю, и хьарам йолуш йолу. Делахь цуьнан хьекъалх, субхьаналлахӀ, дуьхьал, хӀун хилла хьуна алахь? И ша эцу нахаца мел лелош долу хӀума, и ша дӀаяздеш а долуш, ша ахча луш, оьцуш волу стаг ша вегге дӀаяздеш хилла цуьнан. ТӀаккха шен катоьхна болх беш волуш ма хиллий эцу хен чохь. Юха и дерриге хӀума лартӀахь доций, нийса доций хаа а хиъна, ша тӀекхиъначул тӀаьхьа, дог-ойла цӀена хилар ду-кх иза. И дог-ойла цӀена йолуш волу стаг Дала хӀуьттаренна охьа ца Ӏош вац. АллахӀ Дала цхьанне дена зулам деш дац. Делахь и шен дог-ойла цӀена хиларна, ша объективный хиларна, и нийсаниг шена тӀекхаьччу хенахь, и ша лелош дерг лартӀахь доций хиъна, валлахӀи, хӀара болх даккхехь ша вер вац аьлла хетча, нисвелла-кх и стаг, тоба а дина цо. Цуьнан тоба дарех хӀун дара хьуна аьлча, и шен мел йолу списка тӀехула чекхвелира боху боху и. Ша и хьарам юкъаметтигаш лелийна болу нах буй? Оцу нахера хьан мел эцна долу ахчанаш юкъано дӀаделира боху боху цо царна. Хьарам ша цаьргара эцна долу ахчанаш массарна а дӀаделла хилла цо. Цхьа да бух ца вуьтуш. Цул тӀаьхьа тӀаккха и шен тоба а дина, хьаьжцӀа ваха а волавелла и. Юха Дала аьтто а бина цуьнан, 13-гӀа веана ву бара и нагахь хӀинца и суна дуьйцуш хезнарг бакъ делахь, 13-гӀа хьаьжцӀа веана хиллера и оцу шар чохь. И хьажой Ӏуьйранна дӀабаьхкина ялх, ворхӀ долу хан яра, ялх даьлла хан яра моьтту суна Ӏуьйре. Эцу хенахь и вала а велла, тхо эцу Ӏарафате хьакхаьччу хенахь, и дӀавига кечам беш бохкуш бара уьш. Ӏарафат дийнахь хьаьж деш волу, субхьаналлахӀ, дуьхьал, валар нисделлера-кх цуьнан. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى вай чаккхе массеран хаза йойла, вай къиношна, ледарлонашна Дала гечдойла, дикачу Ӏамал тӀехь бен АллахӀ Дала вай са дӀаэцар ма хилийтойла, والحمد لله رب العالمين.